Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada teman-teman yang menonton video ini. Tajuk video pada hari ini adalah ilmu batin, doa pakai Allah. Apakah sebenarnya amalan ini dan bagaimanakah ia dilakukan? Sila lihat video ini selanjutnya. Bacaan amalan ini berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan kananku Ali, tangan kiriku Umar, lutut kananku Abu Bakar, lutut kiriku Utsman. Allah di depanku, Muhammad akan payungku. Aku inilah harimau Allah. Aku inilah pakem Allah. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itulah bunyi bacaannya ya teman-teman. Bacaan begini dinamakan jampi. Jampi di atas tadi menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa penyampainya. Jadi ia adalah jampi Melayu ya teman-teman. Jampi adalah sebuah ucapan, kata-kata, bacaan-bacaan atau kalimat-kalimat berkias yang terkandung sesuatu hajat, permintaan, doa, harapan tinggi, keinginan mendalam atau rintihan suara hati di dalamnya. Ia selalu disampaikan melalui gaya bahasa yang dinamakan puisi Melayu lama. Sama ada berupa pantun, syair, gurindam, sloka, nazam, kasidah, peribahasa atau seumpamanya. Disebabkan itu, bacaan-bacaan jampi selalu mempunyai makna atau maksud yang tersirat di balik kata-kata yang tersurat tadi. Jampi juga adalah doa ya teman-teman, namun disampaikan dengan cara yang berbeza, yaitu cara yang sesuai dengan kebiasaan, budaya, dan cara hidup nenek moyang kita zaman dahulu. Coba perhatikan gaya-gaya bahasa yang digunakan dalam film-film Melayu lama seperti sumpah semerah padi, bawang putih, bawang merah, batu belah, batu bertangkup, bidasari atau seumpamanya. Mereka juga menggunakan cara dan gaya bahasa yang dimaksudkan tadi. Ucapan mereka sangat bersopan, begitu beradab sekali ya teman-teman. Sayangnya cara beradab begitu semakin hilang di telan zaman. Coba kita lihat bacaan jampi yang dinamakan doa pakem Allah tadi ya teman-teman. Bacaan ini dimulai dengan bismillah dan diakhiri oleh dua kalimat syahadah. Memulakan sesuatu bacaan dengan menyebut nama Allah dan mengakhirinya dengan melafazkan kalimat-kalimat syahadah menandakan bacaan tersebut bertujuan mentauhidkan Allah, mengakui keesaan Allah bahwa Allah itu satu, tiada duanya. Sebuah ucapan, kata-kata, bacaan-bacaan atau kalimat-kalimat yang disampaikan itu hanya bertujuan mentauhidkan Allah, tiada Tuhan selain Dia. Di dalam setiap bacaan sama ada hajat, permintaan, doa, harapan tinggi, keinginan mendalam atau rintihan suara hati pembacanya. Hanyalah ditujukan kepada Allah, Tuhan yang satu bukan yang lain. Itulah tujuan bacaan ini dimulai dengan bismillah dan diakhiri oleh dua kalimat syahadah tadi, yaitu untuk mentauhidkan Allah. Pada perenggan pertama bacaan ini disebutkan, tangan kananku Ali, tangan kiriku Umar, lutut kananku Abu Bakar, lutut kiriku Utsman. Itu adalah ungkapan-ungkapan yang berkias ya teman-teman. Nama-nama 4 sahabat Nabi Muhammad SAW disebutkan di dalam bacaannya. Ia berkaitan dengan kaidah berdoa yang dinamakan bertawasul dan bertabaruk. Bertawasul maksudnya kita menyampaikan sesuatu hajat dan doa melalui wasilah kemuliaan 4 sahabat Nabi tadi. Mereka adalah orang-orang yang dijamin syurga oleh Allah, menunjukkan betapa tingginya tingkat kemuliaan mereka di sisi Allah. Semoga dengan cara begini, yakni bertawasul, hajat kita mudah diijabahkan oleh Allah. Bertabaruk pula maknanya kita mengambil berkat. Bacaan ini pula turut mengambil berkat melalui sahabat-sahabat Nabi tadi yang begitu mulia di sisi Allah. Istilah-istilah yang berbeza namun mempunyai maksud yang hampir sama. Jika dilihat lagi bacaan tadi, perkataan tangan dan lutut turut disebutkan. Ini juga adalah ungkapan-ungkapan yang berkias ya teman-teman. Tangan maksudnya perbuatan, tindakan, kemampuan, keupayaan atau kuasa. Lutut pula maksudnya langkah, gerak, tujuan, destinasi atau arah. Jika diterjemahkan secara menyeluruh, perenggan pertama pada bacaan tadi maksudnya segala perbuatan, tindakan, kemampuan, keupayaan atau kuasa.
Juga gerak, langkah, tujuan, destinasi atau arah adalah berwasilahkan kemuliaan dan keberkatan 4 sahabat Nabi. Ali, Abu Bakar, Umar, Utsman adalah pengikut-pengikut Nabi yang paling setia. Perjuangan Nabi adalah perjuangan mereka, yaitu perjuangan fisabilillah. Kita lihat pula pada 2 baris awal perenggan kedua yang berbunyi, Allah di depanku, Muhammad akan payungku. Allah di depanku maksudnya segala sesuatu yang kita lakukan adalah semata-mata karena Allah, Tuhan yang Esa, tiada Tuhan selain Dia. Kita berada di jalan Allah, yakni fisabilillah. Muhammad akan payungku maksudnya segala sesuatu yang kita perjuangkan adalah semata-mata berlandaskan ajaran Nabi, yaitu mentauhidkan Allah. Itulah maksudnya ya teman-teman. Kita lihat pula pada 2 baris terakhir perenggan kedua yang berbunyi, aku inilah harimau Allah. Aku inilah pakam Allah. Terdapat tanda seruan pada awal bacaan-bacaan tadi. Tanda seruan berfungsi untuk mendukung sesuatu ucapan, menunjukkan adanya ketegasan, emosi, dan semangat terhadap ucapan tersebut. Perkataan harimau di situ adalah kiasan ya teman-teman, begitu juga perkataan pakam. Harimau melambangkan keberanian, semangat juang, ketangkasan, kekuatan, kuasa, kelincahan, atau seumpamanya. Sementara pakam pula adalah sebuah istilah Melayu lama yang membawa maksud orang yang menuruti, mentaati, atau menjalankan perintah ketuanya. Pada bacaan-bacaan tadi, perkataan Allah turut disebutkan, yaitu pakam Allah dan harimau Allah. Maknanya pengamal amalan ini adalah seumpama seekor harimau yang berani, mempunyai semangat juang dalam memperjuangkan kalimat Allah. Juga begitu mentaati, menuruti, dan sanggup berkorban apa sahaja demi kerana Allah, dengan kata lain lillahi ta'ala dan fisabilillah. Itulah penjelasan tentang maksud-maksud yang tersirat di balik bacaan jampi, yakni doa yang tersurat tadi ya teman-teman. Makna di sebalik bacaan doa pakam Allah. Jelas sekali tiada unsur-unsur mensyirikkan Allah di dalam setiap kalimatnya. Cara mengamalkannya. Bacaan ini hendaklah dirutinkan, yakni diistiqamahkan membacanya selama 40 hari dan 40 malam berturut-turut agar ia dapat menjadi sebati dengan pengamal. Mulakan pada hari Jumaat untuk mengamalkannya bagi mengambil keberkatan. Caranya adalah begini. 1. Selepas selesai solat fardu 5 waktu, setelah membaca wirid dan doa solat, bacakan jampi tadi, yakni doa pakam Allah sebanyak 3 kali. Setiap selesai sekali bacaan, sedutlah nafas sedalam mungkin dan pada akhir nafas tersebut sebutkan atau serukan isim hak di dalam hati. Usahakan agar bunyi hak tersebut terdengar, yakni pada diri sendiri di anak tekak kita. Usahakan beberapa kali. Setelah berjaya hembuskan nafas dan bernafaslah seperti biasa, jantung akan menjadi kencang dan kita akan berpeluh. Teruskan bernafas seperti biasa sehingga menjadi tenang kembali. Setelah itu barulah mulakan membaca jampi itu lagi buat kali keduanya. Setelah selesai bacaan kedua tadi, sedutlah nafas sedalam mungkin dan pada akhir nafas tersebut sebutkan atau serukan isim hak sekali lagi di dalam hati. Usahakan lagi agar bunyi hak tersebut terdengar, yakni pada diri sendiri di anak tekak kita. Usahakan beberapa kali. Setelah berjaya hembuskan nafas dan bernafaslah seperti biasa. Jantung juga akan menjadi kencang dan kita akan berpeluh. Teruskan bernafas seperti biasa sehingga menjadi tenang kembali. Setelah itu, barulah mulakan membaca jampi itu lagi buat kali ketiganya. Ulangi semula semuanya perkara yang sama sehinggalah selesai. Proses pengisian begini haruslah dilakukan selama 40 hari dan 40 malam berturut-turut pada setiap selepas solat fardu yang 5 ya teman-teman. Jangan ditinggalkan walaupun sekali. Jika tertinggal, terpaksalah mengulanginya semula dari awal. Isim hak yang kita sebutkan di dalam hati pada akhir nafas, seterusnya kita usahakan agar bunyi hak tersebut terdengar, yakni pada diri sendiri.
Di anak tekak tadi sebenarnya adalah satu daripada 99 nama-nama Allah ya teman-teman. Maknanya Allah yang maha benar. Isim ini mudah ditemui pada amalan-amalan kebatinan orang-orang Melayu. 2. Selama 40 malam berturut-turut, yakni semasa proses pengisian ilmu, lakukanlah solat tahajud. Setelah selesai solat tahajud, setelah berwirid dan berdoa, bacakan jampi tadi, yakni doa Allah sebanyak 11 kali. Setiap selesai sekali bacaan, sedutlah nafas sedalam mungkin dan pada akhir nafas tersebut sebutkan atau serukan isim hak di dalam hati. Usahakan agar bunyi hak tersebut terdengar, yakni pada diri sendiri di anak tekak kita. Usahakan beberapa kali. Setelah berjaya hembuskan nafas dan bernafaslah seperti biasa, jantung akan menjadi kencang dan kita akan berpeluh. Teruskan bernafas semula sehingga kita menjadi tenang kembali. Setelah itu barulah mulakan membaca jampi itu lagi buat kali keduanya. Ulangi semula semuanya perkara yang sama sehinggalah selesai, yakni sebanyak 11 kali bacaan jampi. Proses pengisian begini haruslah dilakukan selama 40 malam berturut-turut pada setiap selepas solat tahajud ya teman-teman. Jangan ditinggalkan walaupun sekali. Jika tertinggal, terpaksalah mengulanginya semula dari awal. Jadi kesimpulan cara mengamalkan doa Allah ini adalah: 1. Bacakan 3 kali selepas setiap solat fardu yang 5. 2. Bacakan 11 kali selepas setiap solat tahajud. Sebutkan isim hak di dalam hati dan di anak tekak pada akhir sedutan nafas, yakni pada setiap sekali bacaan. Lakukan pengisian ini selama 40 hari dan 40 malam berturut-turut. Setelah tamat tempoh tersebut, maka kita telah pun khatam amalan ini dan bolehlah ia dilakukan pada masa-masa yang perlu sahaja. Kesan setelah menguasai doa Allah. 1. Jelmaan harimau di mata musuh. Amalan ini jika dikuasai boleh menjelmakan sosok harimau pada mata musuh. Sosok harimau tersebut sebenarnya berasal dari zahir tubuh badan pengamal itu sendiri, menandakan penguasaannya terhadap doa tadi, yakni doa Allah. Saya pernah membuat sebuah video penjelasan yang bertajuk Perbezaan Ilmu-Ilmu Harimau di Nusantara suatu ketika dahulu. Di dalam video tersebut saya menjelaskan bahwa ilmu-ilmu yang berkaitan dengan harimau terbahagi kepada 4 jenis yang utama berdasarkan ciri-ciri dan persamaannya. 4 jenis itu adalah seperti berikut. 1. Harimau keramat, juga dipanggil harimau datuk, tok harimau, moyang harimau, harimau sahabat atau harimau gaib. 2. Harimau jadian, juga dipanggil cindaku, tiger, manusia harimau atau hala. 3. Sebab fenomena harimau jadian ini adalah: 1. Kerana kemustajabannya, 2. Kerana ilmunya yang khusus, atau 3. Kerana kebergantungannya. 3. Saka harimau, juga dipanggil semangat hutan, hantu rimau, harimau jelmaan atau harimau akuan. Jenis begini termasuk dalam sebab kerana kebergantungan pengamal pada pendampingnya. 4. Ilmu semangat harimau. Ia terbahagi kepada 2 jenisnya, yaitu: 1. Melalui bacaan, juga dipanggil doa harimau, jampi harimau atau kias harimau. 2. Melalui gerakan, juga dipanggil gerak harimau, silat harimau atau bayang harimau. Jenis ilmu semangat harimau begini agak banyak didapati berbanding 3 jenis sebelumnya. Ia adalah kiasan, perumpamaan atau sesuatu yang diibaratkan kerana sosok harimau begitu menyerlah dalam masyarakat Nusantara. Ia melambangkan kekuatan, kuasa, ketangkasan, wibawa, semangat perjuangan, karisma, kedaulatan, dan lain-lain. Doa Allah ini adalah termasuk dalam jenis yang keempat tadi ya teman-teman, yaitu ilmu semangat harimau melalui bacaan. Di dalam bacaan jampi itu sendiri terdapat ungkapan harimau disebutkan. Walaupun ia cumalah kiasan, namun tiadalah mustahil jika dikuasai boleh menjelmakan sosok harimau pada mata musuh. Tidak lain tidak bukan kerana biiznillah, yakni dengan izin Allah. 2. Meningkatkan kekuatan panca indera yang 5.
Menurut sains, manusia mempunyai 5 deria, yakni panca indera, yaitu 1. Penglihatan, yakni melalui mata, 2. Pendengaran, yakni melalui telinga, 3. Deria hidu, yakni melalui hidung, 4. Deria rasa, yakni melalui lidah, dan 5. Deria sentuh, yakni melalui tangan dan kulit. Kesemua 5 panca indera ini akan turut meningkat keupayaan dan kekuatannya. Dari itu, pengamal akan menjadi lebih peka terhadap persekitarannya. Sekiranya kita berada di hutan atau di kebun yang agak jauh ke pedalaman, sedikit pun bunyi ranting kecil yang patah atau daun-daun kering yang terpijak oleh sesuatu, kita pasti akan mampu mendengarnya. Pendengaran kita menjadi tajam. Telinga lebih mendahului deria lain, biasanya begitu, barulah disusuli deria yang lain. Janganlah heran ya teman-teman, jika ada orang-orang tua tertentu yang masih mampu melihat dengan terang tanpa menggunakan kacamata. Walaupun umurnya sangatlah tua, mungkin saja ilmu-ilmu begini adalah asbabnya. 3. Hati adalah panca indera yang keenam. Hati adalah panca indera yang keenam, namun selalu dinafikan oleh buku-buku yang bersifat sekular dan saintifik dengan alasan ia tidak dapat dibuktikan dan tiada diakui oleh kajian akal yang logik. Pada hati itulah terletaknya roh yang ada pada diri seseorang manusia. Melalui amalan begini, fungsi hati semakin meningkat dan menjadi bertambah peka. Sesuatu berkaitan hati seperti naluri, yakni insting, gerak hati, yakni intuisi, firasat, rasa hati, perasaan, kefahaman, semangat, mata hati, sensitivity, kepekaan, iman atau seumpamanya menjadi bertambah kuat. Keupayaan hati dalam mentafsir dan menilai sesuatu petanda atau rangsangan akan menjadi semakin tajam. 4. Tenaga dan tubuh badan menjadi kuat. Secara umumnya manusia itu terbagi kepada 2 unsur, yaitu zahir dan batin, jasad dan roh atau nyata dan gaib. Ilmu-ilmu batin begini selalu disertakan bersama dengan gerak langkah dan jurus-jurus silat yang kita pelajari. Keadaan ini biasa terjadi di sekitar tahun 80-an atau sebelumnya. Sayang sekali ia tidak lagi berlaku pada zaman ini. Fungsinya tidak lain adalah untuk kekuatan zahir maupun batin kita ya teman-teman. Melalui amalan kebatinan begini, tenaga dan tubuh badan kita akan menjadi kuat. Kelincahan gerak, kepantasan, pukulan, tendangan, refleks anggota, tindakan spontan, panca indera atau deria, kemajuan gerak dan lain-lain yang berkaitan dengan zahir tubuh badan akan segera meningkat. 5. Roh manusia akan menjadi kuat. Bukan sahaja zahir jasad, roh atau batin manusia juga akan menjadi kuat. Itulah fungsinya ilmu-ilmu batin begini. Dengan meningkatnya kekuatan batin atau roh tadi, tenaga dalaman manusia itu turut dipertingkatkan. Naluri dan gerak hati menjadi tajam, kemahiran-kemahiran rohani mudah dikuasai, mudah mempelajari ilmu terang hatinya. Ilham mudah datang dengan sendirinya, ilham tentang cara untuk menangani apa jua masalah atau rintangan yang datang kepada kita. Otak menjadi cepat berfikir, mudah bertafakur, dan firasat selalu ada. 6. Refleks atau tindakan spontan yang mengejutkan. Refleks yang tidak dijangka boleh berlaku kepada kita, walaupun dalam keadaan yang tidak bersedia. Jika sesuatu yang mudarat tiba-tiba datang kepada kita, tubuh badan boleh bergerak sendiri untuk menghindari bahaya tadi. Kita selalu dapat bertindak dalam keadaan-keadaan yang tidak dijangka begitu, apalagi jika kita dari awal telah pun bersedia. Gerak refleks, tindak balas cepat, ketangkasan dan kelajuan akan meningkat. Jika musuh berada di hadapan, kita selalu dapat membaca setiap gerak langkahnya. 7. Sebuah video yang ringkas ini tidak memadai untuk menjelaskan semuanya. Video ringkas ini tidaklah memadai untuk saya menjelaskan semuanya tentang kesan setelah menguasai doa pakam Allah ini. Janganlah dipandang remeh sebuah ilmu kebatinan begini. Selagi kita tidak eksplor, bereksperimen dan merasai sendiri, kita tidak akan tahu perkara yang sebenarnya. Cubalah mengkaji, mengalami sendiri dan menerima ilmu orang lain ya teman-teman. Apalagi jika ianya berasal dari amalan nenek moyang kita dahulu kala.
Sangat disayangkan silat yang ada pada orang-orang Melayu kita sekarang cenderung menjadi sekuler dan saintifik sahaja. Sama seperti seni bela diri yang lain di luar sana. Sayang sekali, sedangkan itulah jati diri kita. Begitu sajalah perkongsian saya tentang sebuah video yang bertajuk Ilmu Batin, Doa Pakam Allah itu tadi ya teman-teman. Jika suka dengan video ini, sila subscribe, like dan komen ya. Sekian saja, saya akhiri dengan Assalamualaikum.